Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой Уӕрӕсейы президент Владимир Путины ӕвзӕрстыты размӕ кандидаты штаб. Ӕууӕнчы адӕймӕгты хсӕн сты Хабыцты Ларисӕ, Бытаты Роберт, Габеты Артур. Штабы сӕйраг хӕс ӕвзарджытимӕ фембӕлдтытӕ. Кусдзӕн дзы ӕхсӕнадон исӕнуат. Фарстатӕ ӕмӕ хъуыдытимӕ ӕрхатын йӕ бон уыдзӕн республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр. Алы хъуыддагмӕ дӕр кӕсдзысты бӕстонӕй. Ӕвзӕрстыты размӕ штабтӕ гом кӕнынц алы регионты. Фӕлӕ иннӕ кандидатты исӕнуӕтты тыххӕй нырма бӕлвырд информаци нӕй. Ацы аз ӕстдӕсӕм мартъийы Уӕрӕсе ӕвзардзӕн президент. Мӕ штаб байгом йӕ абон Дзӕуджыхъӕу. Ӕмӕ кӕй фӕнда, уыдон цӕуӕнт ардӕм ӕмӕ алы фарстайӕн дӕр, алы хъуыдыйӕн дӕр дзуапп ссардзысты, ардӕм куы цӕуой, уӕд адӕм. Ӕмӕ ахъуыдиаг у, кӕмӕ цыфӕндтӕй уыдон ардӕм хӕссӕнт ацы штабмӕ.